Na gutigorera mesa ya mangana mayeta guchaka no muri keto Mildred Mumanyi yubono ikaase wodi ya Masimba lisokolia lero abwasomo MC wodi yo Boss Mairura abako ikaase nseme yuna kubakirambya mono bali mwakite chikura anene asobo choli bwaeta baska ukwana kurwa senseme na atebuna nabo atemero bili miyago cyase wodi ya Masimba roboti uru asinchira yoboikiranu Obochori bwo mwakoyo nigo boirera aba MCA gochorwa ase chiwodi ao ase barorekanire guchaka emeremo bene eliokorwa obokoreri oboikiranu gochiase abamenyi imeya wodi ya Masimba ebunge ya Nyaribari Masaba county ya Kisii nigo omoyega bwo kwarigania omo MCA o Masimba ward Boss Mairura okoreka asenga yae ase abamenyi begokia ase tengo amona matera amansu ase amasabobo igo atamocha eliogwa kambya mono twere amateo kumuganira buya umusisiri ne amate ya yengima erinde keremeremo yaye yemyaka 5 guchikorengwa abantu twiseneke nka twatwara umurayibwe kene umurayibwe abantu twamurure wocha soko bogo kwao na kumubeka ase ikyondo mune sadaka erinda tokorera imirimo ya sobwegenwa ondora tware merobe yemebe yebire cyane kimurukiri kimbe twakitobanyera serieta rya Yesu na ariete ira pasta n'abantu abakungakera chikura umuntu ne Gladys ninje mbaitere engombe n'abatebetiga abantu bamindu akiri na bakabate nago gwakaka na twandaka tuchikuria ngombe ngakesa kuria ngombe utaratangazwa kini gagera moko ndi binyoro ime na aya togine ngombe riposi atotebeti amene ntwanyiria enyameri ya sabune ya ngombe embori ya renge kwoigwa kagi bate iposi na to ngombe eria ibono gagi mbacha bamburi bone gasi ya chakire insibore kuruga iga ngende mbakorere gasi na ande gaki musabire mbakorere gasi ngia Yasaya baseseni gatia barayi balia baikirana ase omoyego yonga monombo Deputy Speaker Jacob Bagaka omoske Dr. Charles Matoke Majority Leader Henry Moracha Cosmas Oyagi omo MCA Onyakoe Ward omo MCA Omochole Edina Nyabuto gatia ba MCA bande abange ase baikirana elioko mobwate sia ase omoyego yo nane nabori chikura na ronkonya kwenye babekirense Akite ngote ya sante kia bantu ba Masimba mbuya mono atsogoto umumuroyo a good man a man to kolega sinere buya na ande na kiagera urucha abantu abange bali gaiga ba MCA so we believe in you umumuroyo no moremu umumuroyo gento ngego etari assembly ata totara muboria muntu narote bagari na gakim pachoru abasaibo kambacho batokonya abasai ni tutoko binyoka kila simo gototoma kaitata nito cha kolega kabisa miyamona soko choro muntu very sharp nto gari asa assembly nto moeto obo whip obo party whip ekorari sharp na ndaro mwangu Charles Matoke nigo airari bagaliae na gukwanira igoro yechindagera chiekerero echo chirachie gokonya gokeania enjara gose GMO Foods asebo igo akira omoraiwense Dr. William Ruto ngambu yamono asokunyura abagusi ase ebirogo ebinene watu milioni 15 hawana ajira and that is why the president ameleta mambo ya genetically modified organism. He is proposing kwamba so that vyakula vyetu tuweze kulima morete ruwa mangana ye chindagera nsambo begaki chente byo mwana uminto Boss Mairura. We wish you well abantu abaiga awa ndio wadosi wako yengo reporter ya Egeta Seni Kiandizi TV ilietaliane